Radio OCNJ, la voix des Comores. Radio OCNJ, sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Kezi ngwa humwe pvande shamba. Eba zini zando. Nga. So, tene mda unaniba. Na hana mwa madziwa ano atonya. Kule mafitsi yanu emile wo inu. Nsono njenda munu bazi. Lelo inu, mi ntsuza, ntsuza hanso mdjini. Damini izo mziba ndo sa, gendarmerie. Zisondroni. Lawe. Boka. Zamba nini? Ibane za djirini. Ndrongo hindri nitsonoka. Pvanu ngono mda wa mwagwa hangu unu djaulwa pvanu pia. Enga mwana uka inu haki. Ntsiha ndrongo ya haki. Pesa ndo mdji hunu randzi usona shefu pvanu wenge. We duna kesi na Mungu, kesi na mhuu wahayo. Wandru wasodjo sindihana. Inu ndrongo apvewu, inu ndrongo apvewu. Apvenge wo mdji pvo warende hoka kosi na shefu wa weni mndru ngusofanya izo andzao. Basi mi pvamile mi, dami ne mwize mbuzi zinu, pvo mi ntsuzira ntsi pvanu. Amtsongozisa gendarmerie iho zende zapve ho lapitali. Amzisondroni zipve ho lapitali. Wadjo mwone. Lilata. Ulawe, kuzibalawa hajo mkamziani. Ah, sha mama ndo huno mze. Bo mbaba mlala. Abu, ijo kali menge ujamene wishilizana ne mwinyizo. Ngodjo mwambie ka umono. Mwambie ka mze. Kari nkodo atrendeza ze mbuzi zahe usa hunu. Ndo gendarmerie, ndo nendao. Eno mwisho wa nkodo dziwa. Wa mama mwambi wa nyiwishiya. Nokaya siku ya leo. Ngandzao haina mndru mdzima mwa mdjini hunu na haina mna mdji. Litsanganyiwe pvo msiri djuwa djumwa o wakati hunu. Ngamredjeyi. Wanu ngwambia wandru ndrongo hindri ni wali tsena. Ngandzao rena mndru mdzima rena mna mdji ulawa mdjini hunu. Litsanganyiwe pvo msiri djuwa djumwa o wakati hunu ba ngapvo mndru yarumiwasi. Au, mkiso ndjimo wadjiri leo. Aso djori zwa lalasi ukasheni wakati djumbuliyo, ni suku djumbuliyo. Bo mbaba Mrika. Baba Mrika we. Naam, naam, naam. Ai, yuho mkamziani. Pvanu tsisa legere lo pvala vuzila iho. Pvanu tsisa tsigegere pare pvanu ngarendao. Eba zinu ndrongo hindri nesi zili paro leo. Mi ntsudjuwa zinu ndrongo hindri ni. Alikwambiyo, wankolazi wanu warende hano tabasamu. Ukainisa mndru adjondo, renga mba madji ya kaze, o hanywa dju. De du. De du, du, vuzilwa. Ah, tsana peni, tsana peni, ah. Pvanu mdji unu bahi ule shambwani pvanu. Eni wandzo afanya ndrongo ngutsofanya. Mbaba Husuna linu baziro. Ha, na pvende ba ngaridjonda ndrongo lelo kambwa pvende. Ah, sha pvanu nkoza djo, kandje menge, hamando kaya. Naam, naam. Rendeni, ndrongo zidjo kahambwa apvo, handani, handani ndo so shinda runde, shefu ho mdjini. Allahu Akbar, ngandzo, shefu tsena, shefu mbiyavu. Allahu. Ah, kasi ndo kamba shefu. Sabwa nkodaziwa. Ah, sawa, no. Oh, oh. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Sita sirija. Marahaba, nikana zamani zo. Lelo ndo mafunga wandru wanu, wandru kandwa wafungwa le bungilio. Ah, kufanyaje tsoyi djimbara mngo mdji kwa jenga pvanu. Oh, oh, amwa izo pvanu. Ngamdjuwa kaino nilitwa mdji, ngamnyanyo sumute, ena ha nimtowe, ndrongo pve tsina djimba na mngo mdri. Ah, yapvo na mbwele bungilio yapvo kweni. Salamu alaikum. Alaikum salam. Lusoka pvanu kweli. Ayuwa baba, ayuwa zade. Anu wana mina nkola ziwa. Yontsi piya mlo pvanu. Lusoka mdji unu wangamiya randzi fundi Mrwabili hafariki. Randzi fundi Mrwabili hafariki, omdji unu ya Buja. Yebo, ola nde mze yaka pvanu yatrendwa mdji unu. Swahiha, swahiha. Epvo nge, bwanko laziwa, ngandzo ritsahe. Mzambu kudja bala mneke waho ya. Uwo ngapvo mnendo tsoyi shangu. Tsitso hangwa pia. Bahi, ngahendao, rihundre mze shefu aritrende mdji djuvani. Ongo mdji unu tsolele hamsa yadja. Heyila mlwanza wafanye ndrongo ngutsofanya. Ewu nge mwendza shawiri, natekeleze pvamba ngalandzo shefu wa mdji. Yapvo, ze ndrongo izo kudja zamba itso shahurwa. Sha, emndru radjo mdjusa pvanu yarenge ushefu unu. Unu, udjoni kwa mze Mgomri. Hau ngamwona udje bwa toto. Mze Mgomri wo mndru mshinde. Aina nikiwa, ngamwandzo pvadje na mwana munike. No, ai. Mze Mgomri wo mndru pvoko ye mndru masilaha kuna. Pvanu ushefu kotsandza mndru masilaha, ngandzo mndru djoka mndru gugu. Tsina ndizo, wena mfahamu, li ngandzo mndru. Mbiya djo wa matso mahuru. Sa mndru dja mze Mgomri we mbwa djau, yetso da zamba nde namna iyo. Ngandzo mbiya pvo ngamwono hadji mndru apvili haka pvanu, kadja tsukirwa ndo mndru wara, wo, mtsodjo kiriya rwarilwa. Emana mtsotsa ye. Ishika mokaya. Ushefu unu ni kwa mze Djimba. Emndru nduwo, emndru nduwo. Be mndru nduwo. Emndru nduwo. Emndru tsi nduwo. Emana mrengo ushefu wa mdji munike mndru nguzi hindri. Bwa nkona ziwe. Ivi ya landzi, pvale ndrongo tsi nde kaguzi, endrongo ndo djo raze dhwamana. Ndrongo tsi dhwamana, emana mrengo munike guzi hindri no ushefu wa nkona ziwa. Djimba ye guzi kweli, sha ngena daraja. Yepvo ye, mndru mme puziyo. Ye uta puziyo, ndo leka tsokirwa ndo mbela. Mndru mme puziyo. Sha tsi no kawa shefu watru renge ne kale hali yo miane ndzangu. Yende mwalimu. Ana, amwishela ndo mze mlaraha. Epvane mana kwenyi motsorongoa nkadwa mbili mtranka hari. Hazi ndrongo hindri. Ngarudjo nguriza zontsi, ngarudjo nguriza. Na mtsoshindane wani bo, bwa baba. Na mshindane hata mdje baba. Kasi yengere ndo mambanu ngo yapvo, mtsodjo rilapva. Apvo ngere kanga muniko Djimba, re kanga muniko Mgomri haya. Nge apvo mbwa toto ngamonao dje, harumwa ndo hao waini. Apvo naruniko Djimba. Ngweshiyo mze Djimba mbaba mrikau. Ebapvo, ngonodje upande wa. Emi wo upande wahangu kapvatsi problème. Haina mndru amba nifanye ngami tayari. Ngamdjo urenga tsena ndjo uruma. Ngamdjo uruma. Kapvatsi problème. Mndru wadjo ndo towa hempe hempe ni mlaze na ndzaya. Ye ngwambo msadja djahe, ye mida ya walwa munu, ya ngamizwa ngamiziwe yo haki. Ona, ishiya, pvanu ndrongo tsi djikubwa Djimba. Nge ngwambo henu. Ngoko no ushefu wo sha pvo ngoko daraja ya ntsini ngoko mndru mwahatru sisi wafoma mdji wa Nkodaziwa. Ahwishiya. Ndopvi ngudjo ka mfaume, ngudjo ka ntsoni mofo mahani. Ndawe, ngoko ndo mndru mwahatru si wafoma mdji wa Nkodaziwa, tsi pvali. Ngoko no ushefu wo sha kuna udopvilo mlango wa lanswiri wa humsiri wa djuma. Tsina uvira mlango wa lanswiri ndahu. Kuna uvira. Woko uwo wahema kantsi hiramuni sha uwo tsi wandru wapvama hele. Tsi wandru wapvama hele ndahu. Wewe ngofanywa ka umharu mangu wandro ka ukazanu rere. Wewe djihadaya. Bahi tsi urengo ushefu wa Nkodaziwa. Ye udjo ka utwa hempe hempe ngudjo towa. Sha ngudjo niona. Apvo bahi. Wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum hindri. Lazima nambe. Na mwendzani bwa toto, bapvo zeno ngondizo. Yapvo nakinishe yaliyo bwa Nkodaziwa, ha? Ewa, apvo liwakinise namna iyo. Namna, ewa, namna, nafanye, ewa, apvo ne namna iyo kweli. Hazo mfanye namna iyo. Aya, Djimba rengo shefu, ha? Aurenga. Elo tsi bahe lidjoka apvaha. Alijaliya. Wokana tsodo kubali. Mahiyo ya ndrabo. Ala mahiyo ya ndrabo. Ayi, nde mahiyo ya Djimba. Ayi, kwa mda. Ala mahiyo ya mafitsi. Wana wandru waishiliya nao, pvala hatu watu kaura na mapesa. Pvala nde mze Mgomri wa. Pvala wakaufunyizizana. Pvala wakaandzari, warigerehere pvala. Pvala wajuwa wandru wakaubohwao pvala. Pvala. Unu shefu wani kwa Djimba, uko djani kwa Mgomri. Pvala wajuwa wandru wakaufanya pvala. Pvala maudungo tsojo nda hapva saini. Wendo ndo hamsheruzu na pvo tsojo nda Djimba apvo. Au hamkari, tsojo nda. Ayi, wame shileo. Pvala kaandzari bamandriye, ili utsijoni kwa mndru mndru adjira. Wa urenge wa waili. Wano wazee wahunu ngwarumilwao. Ayi. Wazee wa Nkodaziwa ngwarumilwao. Ndo, ndo, ndo. No. mbaba rile. Mbaba rile ti. Bo mbaba rile. Naam. Mbaba rile ti. Labeka. Aye ngawe pvanu. Hayi. Sengela hunu. Maskini, mbaba Mrika. Kwezi, kwezi. Ewa nufanyaje bo mnya? Salama, alhamdulillah. Ewa bo koza zilo mdjini. Ah, raha koza zilo. Eze bulumantera ngazilawaho dje ho mdjini nkodaziwa, bo mnya. Ze bulumantera nazidjuwa iho tsi zindji. Ewo ngapvo problème yadjiri. Anu problème indri? Pvwadja karatasi yangu ho préfecture. Naam. Ya Undroni. Naam. Ipvehwa ni mshe Kwaleti. Naam. Halafu iundrihana kadira wandru watsanu. Naam. Watsulipve kodi randzi hari unu mwezi wa raru. Mwezi wa raru, eh? No ngawe uhari yapvo. Bo mzeshe. Kwezi, kwezi. Wewe yapvo rifanye? Ha, ingwandzo rifanye yapvo, duburiya ndo, ndo, ndo. Uharakishe bapvo mzungu andri hauka. Ngudjo dja hunu maudu. Maudu, ha? Allahu Akbar. Ngudjo dja maudu na hamba bliga pwazi. Ngedjo utolwa maudu foroshe. Foroshe. Allahu. Ngweba maudu ngudjo dja kabula nevurera djau. Allahu haswa mali. Ndrongo nevurera djau ngudjo hundri hanga wasoliyo mdjini kodaziwa. Ngwe yapvo ngarifanyao. Ha, wendo udjuwo. Apva ngwende ulo no upanga, bo mzeshe. Apvo naritsolindiya. Bayo ukiri mdru amba ndrongo wo. Zika kazirendeha. We kazi tsorendeha hadja. Pango djo ndrongo ufanye. Haridjo nda ndrongo zo mwambiya. Yapvo lala unono ba ngamwendo. Ewa marahaba, nambile mkaribu wema bo mnyao. Sha pvaho nambile ruzu na wema. Ewa. Wamba kwanu. Ngoma hange djo wangamiza. Sena ndizo, atsongesha moteur hama nde jipu. Ode madjandari batona chawe. Chawe. Ewe. Eh, toi, le petit. Oui. Eh, viens. Ça va, monsieur ? Oui, ça va, mais où le monsieur chef, je veux le chef de village. Le chef du village ? Oui, oui. Bon, attends, attends. Oui, oui. Bon, bon, da, bon, shara, ndzo bandranzi. Ya barindi. Saba udje. Ewa. Sarwa use ulamze chef udjimba. Wende wamwambe ukaya wadja mzungu tsoyi pvanu ngumparo. Haraka. Ewa. Oi. Oi. Karibu. Mzeshe. Kwezi, kwezi. Wadja mzungu tsola pvala, hari nguhutsaho, udje wende. Mzungu? Ah. Hadja pvala pvasa inu, hari uzisamba, hari wende. E habala gari, hau hadja he mindru. Ah, habali ya gari. Habali ya jipu. Andi habali ya jipu. Tendo mkamzani ba tami ngamdjo. Tendo. Bonjour, bonjour, monsieur Kwale. Oh, oui, bonjour, bonjour, monsieur le chef, ça va ? Ça va, comment ça va là-bas, Moroni ? Oh, oui, ça va toujours, hein ? Ça va très bien, ça va pas ? Oui, oui, ça va, ça va. D'accord, dans le Kisikiliya. Oui, ben, j'ai cinq habitants du village de Nkodadziwa qui n'ont pas payé ses impôts. Alors, j'envoie les impôts tout de suite, hein ? Wewe mzungu amba hindri? Amba ukaya hari ngapvo wandru kadiri ya watsanu wa hunu mdjini hari watsulipva ye kodi, halafu nge andziwao. Radio OCNJ, la voix des Comores. Radio OCNJ, sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Oui, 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 monsieur Kwale. Eh ben, mais où sont-ils ? Amba hari ngwao ndahu. We kubalika zuvumbo wandru na wadjuwa. Monsieur. Oui, qu'est-ce qu'il y a ? Monsieur, qui a quoi ? Bon, il y a, première fois, il y a Mzee Mgondi wa Mnunkaudi. Oui. Hein ? Ouais. Il y a Mzee Mdohuma Madjivani. Oui. Hein ? Il y a Mzee Msihanzi. Oui, oui, oui. Il y a Mzee Msubuti Madjouani. Oui, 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 oui. Et enfin, il y a, c'est qui là ? C'est Msangama Nohoa. Oui. Alors, je vais tous ces cinq personnes, hein ? Surtout Mzee Ngomri. Apvo wisha bo mze shefu, wezi simu za vumbulwa apvo, wao ndo wandru watsutowa emba hindru iyo, halafu nge lazimu wende tsana hari mahususu Mze Mgomri ndo haku ya ba, ende ya tsahwa. Ena rende za. Wanu watsodjirenda ukaya, wanu watswandza zolipva ze kodi za wanu. Wadja tunge mndru atwaru mahempe hempe ne madzungu ya ndrabo yanu. Wewe Sheruzu. Sheruzu ne. Abeka. Apvo mi ana roho nende hunu shungani. Eshereka apvadja mndru yapvo. Rumwamba ukasi roho. Ewa, nguna haswilishe. Wai. Bo Msheruzu. Msheruzu ne. Abeka. Oh. Wandru wazunguha he kodi na pvanu mze shefu wa djana, mba djana. Apve nganidjo mvuni hunu nsasaya. Eka wadja mndru swamba ntsi pvanu. Mndru swamba kasi roho ha rangu juzi. Sele safarini ya. Ewa. Lodja pvanu, tatungu kwejelaka, karidjo mparisa pvanu apvasa. Holi! Holi! Karibu. Bali dada holi. Ndjema, ayi. Bo baba Mrika. Kwezi, kwezi. Yapvo mfanyiha. Ah, salimino mdada Marijani. Yapvo koza zidi. Alhamdulillah, yola mbaba rile tinge yapvo. Ah, haroha leo ntswararu. Hayi. Haroha leo ntswararu. Ah. Ende msuburi djigadani rangu leo ntswararu hata dje hundra pvaha karidje mmona. Mais qu'est-ce qu'il dit ? Yo motro wewe mbano hamwambie zo mdzado ya hamba. Hari haroha leo ntsihu hararu. Mais quoi ? Moi, je comprends pas. Qu'est-ce qu'il dit, sa femme ? Elle a dit que Mze Mgomri, il est parti depuis lundi. Aujourd'hui, c'est le troisième jour. Ah bon ? Eh ben, et qu'est-ce que nous allons faire ? On va lui attendre ou bien il faut qu'on va lui attendre ? Oui, oui. Ngwesho bo mze shefu hari ngarukontsi upvanu hata rimlinde, hata ni saa djo hudja. Emda hwerwa baya, emda hundwa ni bawo, mba mziro, ye pvanu ngarikondza hata ntsundai, mwambendeza hata mawudu ngiaredjei. Monsieur Kwale. Oui, qu'est-ce qu'il y a ? Le chef dit qu'on va partir, on va retourner à demain. Quoi ? Non, ça va pas la peine. Il faut qu'on voit surtout Mze Mgomri. Il y a 3 mois qu'il n'a pas payé ses impôts. Alors, il faut que nous le voyions, hein. Il faut rester ici, hein. D'accord, d'accord. Hodi. Bofu. Naam. Karibu. Tsini kwa barua tsainu. Ewa. Yangu hashenge dju. Naam. Hari ngamlindo wa maulidani ho. Ewa, asante. Ah. فضيلة الشيخ عبد الرحمن المقابر. نعم. Na, marhaba. Asante. Ewa, la unaona. Ewa, marhaba, ha? Ewa. Bo Baruki, ngamdjo hamba pvi nende pvo msiri dju ne, natekeleze barua tsa inu pvanu, ha? Ewa. Ayi, ba pvanu, mze, fundi Abdurahmani, ngudjo pvanu kabula, pvanu, ba pvanu. Ba ini. Wale, wakati wandru adhani. Mumono na ntseho. Mweze ngudjo mwema pvahanu. Nano ko pvanu. Ndono kawa ngwadjo. Ndo mwedja na sterehi. Ya, kawa ngwadjo na sterehi. Wahu. Wahu. Na to kanjo ngo, mabu mnyama, ngeru songa. Pvahanu, parwa pvanu bahi. Uza kaba ne mawuda so uja, hasa amna kombe woyinja muhundra. Ndawe, ipvanu usomea he mwana haho. Awo, lizo muhali, lizo muhali. Na wangu sodoni bwandaya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salam. Pvanu, tsire wa wakala wa barua tsaini, ya ngu hashenge dju, ngamhudhurishi wa harumwa maulidi ho usiku wa leo, insha Allah. Apvenge yapvo wandru ndanyi, kwezi, ha? Ewa, apvo nimesha marahaba. Allahu. Apvo, zile na sodo za mapvanu. Ngaramba. Namwambie mze Shefu, mwende mwambie mze Allahu. Mzumbi. Namwambie wontsi pia. Ewa, apvo, lizo, lela kuya lelo. Yapvo na lisofanya heri siyo. Naam. Na barohe wandru wasanu hunu mra wa dju. Naam. Barohe wasanu mra mbwani. Awa, wewa, huyo, yo kama pvaka ndrondrondro. Ewa. Yapvo kasi ni hadi yapvo msajaya. Wo msajaya. Oh, bo mzeshe. Kwezi, kwezi. Apvo pvanu lelo akali, ali ndalindwa shenge dju, leo. Leo inu. Na pvanu leo ansuri sanu, idja wa kali ke iho, kabla he maharibi. Na msende batama mdjo. Yapvo mwende mwono mze Mgomri. Binsulwa ka wa lo mramba ni wa mwono. Apvo tsende batama. Kamdja. So bila ho mamiye. Ewa. Hoi. Mbaba Msunasi. Mbaba vile. Naam. Pvwadja wakala wawendza shenge dju apvasa maulidani yo. Naam. Ngarendo maulidani shenge dju. Mashallah. Ngamtrendo wo msiri dju. Ewa, ya pvanu ngamdjila na wo msiri dju, ha? Ndapvasa. Ba isa manyu yo. Sabu ndo meza. Ewa samani yo. Ba wende wafunga le sengwe. E kwambo ya djo lifunga na we boguzi. Aibo. Aibo. Ibaila. Yubaila si yangu ya kama. Bo. Zaza husuna hati wa baraka. Abeka. Anga ndroho bahari baja. Kali ya hwenda. Shenge dju, banandu ngwalindwao. Ewa. Unamwaswilisheni. Mze wangu homo huja. Wahu, nawe. Bana nge sala kama sayo. Na rinda ko bangu jwede ndia. Rinda ko, jwede ndia. Asha, asha, na shemari bungani. Sa, ewa, ewa, Yesu. Ewa, tu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina ruhela ba, kamide na kaulindwa sami sija. Bismillah. So kama, mbaba hutu nasi pvanu, nga twendi renda wenyi ho, nende hau, mastehi na Allahu Akbar. Hini mndru adjueshe oshaha. Hini mndru adjueshe oshaha. Kudadiwa tao. Na mkaribiso waje. Mkaribiso waje, bato wao. Namkaribu, namkaribu. Namkaribu, namkaribu mnye hunu, namkaribu. Ewa. Na mwarenga bo, nda bo, bo, hali. Nda ya bo, bo, na mwatangeze mbapvi yo bwatoto. Na mwabehe o bangweni. Mkaribu kwezi. Naam. Rawe. Oji. Insi pulasi ya haho. Si pulasi ya hangu je. Ngandza wonyi. Wo yeno kaye pulasi yosoni ndo karwansizwa ni maguzi. Tsidjau. E pulasi yaho ndo dingoni, hula nyi wana mdji ndo dingoni. Ngandzo sisi wafoma mdji. Iyo tsi nde ndrongo ivumbulwao. Sha ye ngizo zahe makantsi hiramuni. Ambe ndini? Inu ilazimu. Yu lazimu hendi? Ngamkosi pvanu. Mranyi na mdjeri mdjuse pvanu. We manandzo adjari pvwe kuyindi, zinda zila rahwambiya. Rwamba kangaruni ko, shefu wangu daziwa sha usike djumwasi. Mwandzo djori renge orifanya masiwa ni mwahaho. Kantsi, namkentsi. Namkentsi. Nilesa hori ngoni hula ne wakentsi. Ebo? Rwamba indru notsoelewa. Hena ndjo kusudiwa. Wona, ishani hantsi pvanu utsilele kopwa la madja kokwa. Awe le bibo, eshani hantsi pvanu ndo mharuma hangu. Ewa, esha ndjusa ndo mharuma hangu. Ayi. وأما الآن الفصل الرابع من مولد البرزنجي الشريف، يتلو الشيخ الأستاذ Djimba Nufumu wa Simbamba, Kodadziwa, Homrabwani. فليتفضل مشكورا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. لما تم من حمله صلى الله عليه وسلم. Huyatimia himla ya mtrume mezi mili. Heze kaulu zahe mamba kweli ze hadithia. Hafishiwa Madina hatukuha mbaba wa mtrume Abdillah. Sibabu ya uja Madina yone Bani Adiyi ne Bani Najari nasabia. Hasalia mwezi wo hawade wa mshuhuliso wa mlalia. Uyatimu ye mezi shenda ya himla ya mtrume. Nezo ntsihu zahayo zatimia. Emiyo indji ya shauku yahe mlindwa mwema pvo yadjao. Hawaswili ha Amina, Asiyata na Mariyama. No wana washe wa mbepvoni wahudhuria. Shimwene yashe ikoza haza ya mtrume nuru ndjema iwalao. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا مرحبا، مرحبا، والله. مرحبا يا الحسين، مرحبا. Wo uso wa mtrume mwema djadjuwa. Uzagaza masihu waliyao. Emasihu yazalwa ikaye dini. Furaha na uzade zidjibizao. Wo usiku mwema yahundra Amina. Utukufu wa tsundo wazayao. Hadjiliya ye kaumu ne mwandziwa. Hatrendeya Mariyama rimwambao. Nuru yaheleye makafiri hamu. Na huzuni na jazili weneyao. Zidungana ze ndzade zitambaliya. Hawatwifu zene yanga zidjulwao. Narifanye wema wa uswifu mtrume wa zamba, wa juzi wa fikira ndjema na ilimiya. Heka pvode, ka pvode yatukuza mtrume ngena mwiso mwema yahundrawo. اللهم يا كريم، أنت عظيم الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأما الآن الفصل الخامس من مولد البرزنجي الشريف، يتلو هنا الشيخ الحاج حبيبنا Ngomri wa Mnukaudi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kodadziwa homdru dju. Bahi wa ngondzo kao hena na yasome. فليتفضل مشكورا. Boro nonso yo some. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله. Kemba. Ila la kemba la bure. La kemba la bure. Zinda zila mwaka mbili ati. Noko tino soka mndru akantsi kwa usoni. Nalawe. Nalawe, namumwane. Etsizo, nyi mwakaza miharuma. Haya, namrenge swafa handa. Kele. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. Radio OCNJ, la voix des Comores. Radio OCNJ, sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Sauti ya Komori. Anarambwa jampuli yabo. Wodo juba. Nalawe. Nalawe. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. Oharumwa mahala nalenga piya ndjaona mdru djo piha ntsibe haziliyo. Fundzi Musa. صلى الله عليه. Ba woye wipiha habindru habindru wa harenge nsonzo ndzima halauza. اللهم صل وسلم عليه. Waswiya ngamumniko ninyi wasase mlo mapvahani. Mdru yasipihe ntsohole idjo uzidiye sufuriya. صلى الله عليه. Pvahwenda yekaya pvahulwa yele wapvo bandani ngasi ngo ukaya mburiha. اللهم صل وسلم عليه. Oharumwa watoto na wawana wadjwao la maele. Yaona mna haramu ya ziliya manyahurwa. صلى الله عليه. Ba uwo nkole ndzima maele yahahe. اللهم صل. Be udjaza ikombe sha kilo 2. اللهم. Naye yehwirenga ha isinyisinyi. Hakausha upande, haibe hanaye kakala. اللهم صل. Oharumwa wananyungu na wana wadjibisa omtuzi. Djaona mna nyungu yatrendeya, bumfosheya. صلى الله عليه. Ba uwo reka mtuzi wa madji, reka mtuzi wa nazi piya yondje yotsoelela. يا كريم يا ربي شفيع بالصلاة. Karidjelewe namna maulida kausoma. اللهم صل وسلم. Wamba hindri ni, wakamdja kaushe maulida la kausoma. Kasomaje? Oh, mdje mwafiliane ze biskuti unu ne chai. Kamdja kaushe le maulida kausoma. Ne ze nyungu za bomfoshe ne ze ntibe. Yewe. Wallahi ne mze ula kausoma. Wallahi ne dini kaya. Hayi mze wa kiemba ole ni hali. Nge djobu hamra ifanya enregistrement iyo ngamdjo wishiya. Hayi. Tawa ba ule mndru mze yasoma. Kamdja kawisha izo yakahamba. Kadja vumbwa hata mba ndrongo ya husema luda barzanji yapvo. Nde ngono bahi. Yewe. Wallahi. Handani, handani ila. Hatsomba hari mndru djo pva ntibe ka wotsi mndru atrende ya fundi Musa. Eba yo ndiyo yalawa hula Mrambwani. Ndiyo lazima nde ntibe waka ula hula Mrambwani. Ha. Hari yende hata amba ka hari ye maele. Ngatsongo dongo uvurindi ha mburisa. Wasuya kauniko wandru watsi ndo piya. Yewe. Kweli. Hende hata amba hari kadjaona nyungu idjibisa mtuzi atrende ya bomfoshe. Rasebeti. Wallahi, zene zene ngwaka hamba pvala. Ba wandru watsodunge ngono wandru wapvoshelea. Wandru wapvoshelea nda urengeze biskuti, bahi kapvatsi ya contrôle. Pvaha poro tofite pvala. Hawamiza, wamiza, hane. Aibo. Ekudja nela pveza vurize shiyo. Yewe. Hata vurize shiyo. pvala hundru ye mna sachet. Ahundru ye embuta za sachet. Arenge ndziya pvanu kaswadi kweni. Pvanu atsolawa. Enza. Bo, tsihundru bahati, tsihundru sachet mbili. Mi tsihundru ndzima, haridi tsende ho dingoni hule. Tsiye ha tsihundru ya saya. Yewe. Wallahi. Ye hawe itsilwa bimbo haude koka. Itsilwa bimbo. Bimbo? Mi, ndzima itsotilwa koka, ndzima itsilwa bimbo. Wodo badi mndru atusoma nguparo na aibu. Kopi, lati hasara. Ah, no. Bon, lala unono, ha? Ewa, marahaba. Ibaba nuwe sare djo mdjini. Lazima wawasili. Ah, wallahi. Lezo sofi zo, so ni nabo mndru katsina rongoza. Sabu wono la kausome handani. Ehe. Mahala ya lelo. Ya, ha rodi ngoni ule. Ola la lazima ya tiwa usoni. Voilà, mndru ya, tsina ila atiri ya nona. Tsina atiri ndjema. Ipale, bala msendo. Ya, ado. Mndru mbaba. Kwa usi ujao. Ehe. Kwa mziani. Ah, bon. Hairereza. Ah, lala unono. Ewa. Soka pvanu bo mze Mihidjahi. Naam. Na waruhe wanu wende wapare mze shefu, warudi wapare na mze. Bo, basho. Mze mgomi. Kwizi, saula mdawani. Upare mze shefu. Urudi uhe hunu mdawa djuri, pare mze mgomi, umwambe ka, ngupara pvanu. Apvasa inu. Ewa. Odi. Odi. Karibu, karibu. Mze she, kwezi, kwezi. Ali ala kawende pvo msiri dju, waparwa pvo ni mbaba mlala. Shende bata mo mkamziani. Ewa. Ba wanu wandja wo hao wandja ndo tabisha wanu. Katsurihizwa lala, katsurihiziwa. Shefu nunu, kweli mna hazi ndziro. Odi. Odi. Karibu. Baba Usuna. Naam. Alipveza udje wende, baba mlala ngu paro, wo msiri dju. Ewe za barini. Msiri dju hanamba ndjeni upare, alipveza wende. Yesere basa manyu. Ara mwanu, babu za barini. Lazima o maulida, lazima ngandora sterehi. Besa o maulida yavumbulwa pvanu, ngandora yavundjiye. Heli na homo heza mfubi. Aibo, ngara yavundjiye. Salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, sasa siri ya siri akaulindwa kwezi. Ema ndo pvanu. Swesha ama. Ah, narilinde ba. Mze shefu tsuo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba. Lo, soka pvanu kwezi, nyi wazee wahatru, waho mdji wa Nkodadziwa. Pvanu risha bulumantera, zo mdjini hunu, rikaula pviziwa ho sibabu nde maulida ya pvera shenge dju. Hari wapviri mkiswa iho ndrongo zadjiri iho, karidjazidjuwa si wa Nkodadziwa. Hau mwambe kayi mzidjuwa iho. Sha si ritsodja hunu rizidjuwa. Eba nu mkiswa, ndi nu mkiswa wafanywa hanu wa Nkodadziwa. Mana shenge djuwa nzo wari pwe kwindi. Ani pvandzi ndazilala kauzamba ukadjimba. Kweli yenge mndru, rakati mndru mdzima. Sha nge mndru wahenda marengweni. Mone twabiya ila rengwa lelo dingoni, na yende akauri. We bana mfanyo ka hakika Mungu djimba ndo na kenso usoni mimi nkenso dingoni hau. Ebo yende mna yo, jioni. Koma mdji andjo kahurumila nda. Sha yende yasoma, na mkelani. Enge bala kadjaka bala ibwijo kauyela. Hendi. Haparwa hasomwa ya tula maulida yo mrambwani. Pvango kwezi bo mbaba Husunati, unikiwe ya tulio mndru wa dju. Udja isoma heli ya lazimu, sha si kalidja isha, sha lidja rambilwa heli ya kausomishia. Ewo nge wanazioni wanu na mkelazi mndru wa nikaze wa mana. Ambe nini, ambe ndje some heli ya lazimu. Ewa. Lami. Anjo singu zili zili. Lami mgomri. Ijakani nitoka mzumbwa ndrongo za nyunguni ba. Ulawe. We pvanu djimba, djimba we hwamba. Ami tsika uswifu ye nabii ye namna zilo harumwa eshiyo. Eheli waswifu ye nabii nde hali na swifu. La, la, la. La, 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 eli. Napa, napa. Utsosoma shingazidja, sisomo shingazidja. Mana mwandzo mnikashifu indi. E shingazidja wasoma, usomo shingazidja dje. Mamdjo isoma pvaha. Tsena tsi ndiyo bahi. Yepvo ye nambiye namna ye nabi yakauzalwa. Wo mdzadze hahe uronge himla yahahe. Ezambwa hindri. Izo djo zidjuwa si mdzadze hahe. Ngapvo zaswifulwa harumwa ezi. Djo zidjuwa mdzadze hahe na mbaba hahe. Zidjo djitano juzi. Emana nazidjuwa hindri ndapvo nawo na harumwa ebari za ndji. Ngwe pvangu ntsasono harumwa ebari za ndji. Ayi. Nge hambe namna waona. Ngwe pvaho so hambe heli waona. Hamba ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم. Rangu yarenge himla ya mtrume mezi mili. Ehe, djau. Kaulu zahe mamba kweli. Djau, ze hadisi ya. Yo nde hadi yaso hambwa harumwa ebari za ndji. Nge hamba lishiye. Hayi, wahamba. Hamba pvaho. Hayi. Kudjamba ولما تم من حمله. Kwesi djau. Ehe. Hamba shingazidja. Ehe, nge hamba. Bali isho nasoma nde shiarabu. Nge some shiarabu wali. Yo tsi nde hatwiri, yo wasoma tsi ndiyo nasoma. Basi, kuna ulidungo nda maulida ntsena. Pvolondo. Kale hali yo bwana, na halamu pvanu mdja mtsanganyiha pvanu honi kaliya. Ike yapvo ngamzara uwo foma mdja hangu. Ha? Tsimle pvani. Tsena ho wewe, djunga wewe, tsupva o shefu. Rangu leo kusi shefu, mana mwandzo mdje mrenge o shefu, munike guzi basa djalo rikadju, kozi nda zila na zambeni. Hayi. Rangu leo, apva kapvatsi shefu mdjini hunu. Kapvatsi shefu, handzi ya hindru, mgomri. Kapvatsi shefu. Kapvatsi shefu. Basi ngodjo niwona. Ngodjo niwona ni? Na mzingare mze shefu. Ngodjo niwona pvasa bo mgomri. Kodo, bayaka lidjo wana pvanu apvasa inu, umdja nkoda dziwa unje. Ngwelu hawudja. Nso pvanu. Ngwelu hawudja. Ba ngodjo ona. Mumbuliye, baye, dja pvanu kamatsi. Nipulile, ba ngodjo nona pvasa. Mumbuliye, aje. Pvanu andza dja nike dju hindri na mi nde mna shoni. Natrendwa mdjini hunu. Mna shioni. Wefo wandru mi nde kwa mna shioni. Usomo hindri. Ndapvo nazingarwa pvanu, sha ngodjo niwona. Ngwena mwipulile aje. Kamnipuliliya mwamwa, djona kantsonda pvala na mnoga. Nisibire ndrende. Shendza mazi. Yewe, wona. Tena mbaba usunati umreti, ba ola mdru, ola tsi mdru. Nimreti, nimreti. Udjo ka ola mdru wa. Fikuru kase mbezangu andjodo zirumilana. Ngodjo niwona pvasa na mnicheni. Wenzo. Ahutwana so na mnipuliliye. Wa, na mwonise ba. Hima, hima bo. We hima baho. We hima. Kane mana wandzoni, ngosukusu. Sibulwa baba wa na mwazi. Wanikome, heze mbeza hangu, ngwe fikuru kasa mfule zangu, uzirudana. Zibarana. Na zinje baraka. Haibo. Bana mwandje mwadjitano kari, bana ni ndrongo djimbanza hondo yandzao. Nawe na haki ndapvo nazingarwa. Sha udjo ona ne hutsambaza kwa basayi. Yewe ndo. Ewa, amdjo hupvalisa mbalazini. Mi ntsusa hama pvelaji, ya ndjo, ngalidjo pvalisa bandari. Ba ngodjo niwona pvanu ndjo pvalisa. Bomba tende umreti ba, ola. Hayi, mi mpuliliye le dabala mazilo, mdru ahwerwa bale guzi. Guzi ndo ngono. Ndawe. Ya ngodjo niwona. Ngodjo ya hima. Wenzo. Ya bomba sola Muhammad, bomba retize. Na mwimpulile aje, baye je pvanu famatsa. Attention, attention. Mi ngamwambiyao, kavaliye Saida Bwahondo. Saida Bwahwendi. Nganyina haki na ndapvo mwamimila hapvo subuta do, sereko mharuma hangu. O mharuma wo ngona mana hindru mharuma. Utso udjuwa teya wa uya paha. Yo tsi nde ndrongo wo. Tsi nde ndrongo, tsi nde ndrongo ndi. Ngwe ngofikiri uka ze mbeza hangu ne ntsohole ne ze mbuzi, bala zila bahi. Yo tsi nde ndrongo mdru adjo kahuzisiwa maudu swa siyama. Tsi nde kaupa mayele. Haupa mikate, ngodjo uzisiwa maesha yaho ya duniani liwa ya risa. Radio OCNJ, la voix des